A ni'n nawr nôl yn y gegin. Gareth, ni'n cael blas nawr ti o'r cabbage coch a'r moron. Tra bod ni'n blasu, mae'n fwy o lysiau i ti baratoi, os e? So nawr ni'n mynd i ganolbwyntio ar y Sbrowts a hefyd y Panas. Hyfryd. Sbrowts sy'n hoff beth i wan, lle pwysau fan hyn i chdi. So mae yna fwy o Sbrowts na ddim ond tegil Lwci bawb yn tŷ chi yn sy'n y Dolig. So mae yna fwy o Sbrowts na ddim ond tegil tan a dŵr. Yna gyd? Ie, so fi'n gwneud rhywbeth bach yn wahanol i'r Sbrowts yma. So maen nhw'n cael ei stemio yn barod. So yna gyd wedi wneud i roi chydig bach o ddŵr mewn sosban a bod nhw'n cael ei stemio. Mwyn sicrhau bod nhw'n coginio'n gyfartal a'n gyflym, dwi wedi torri nhw'n hanner. Iawn? So rhaid chydig ffeil ar y top. Sgwar bach yn y gwylod, chod i wneud. Ie, mae lot o ryw sôn. Ie, fi'n gwybod, wrth bod ti'n torri nhw'n hanner, does dim eisiau gwneud ni. So mae hwnna'n lleihau'r gwaith. Mae'r cabbage mae'n fendigedig. Dwi'n lawr yn iawn, ti'n blasu'r space a'r siwgr yn y blaen. Reit, nawr te. So ni'n mynd rhoi chydig bach o wres dan y badell ffrio yn eitha'n rhagor. A'i hon, dwi'n mynd i chwanegu fwy o fenyn. Fel ni'n gweud, mae'n nadolig. A does dim eisiau olew tro hyn. Dim o Dolig yn para, mis di. A'n was di'n diodd am barod. Achos mae'r olew yn dod o'r bacwn. So fan hyn, mae 'da fi clustog neu pecyn caeedig o lardons bacwn. So chi'n brynu hynna wedi baratoi yn barod. Mae hwnna'n rwydd iawn iawn. A maen nhw digon resymol dydy yma. Ie, odyn. So mae eisiau tua 100 gram o hwnna. A troi gwres lan, ysbryd yn ffrio a dechrau coginio. Reit, nawr te. Wedyn y cam nesaf yw ar gyfer yr briwsion sy'n mynd yn orchydd i'r risat. Fan hyn, mae 'da fi briwsion bara. So at hwn, dwi'n mynd i chwanegu tua 100 gram o gaws cry. So mae eisiau caws gyda tipyn o flas, achos does dim rhyw lawer yn mynd ar y top. So mae hwnna'n cael ei gratio. A i chwanegu ansawdd, mae 'da fi cnau cyll. So just i gymysgu i greu'r briwsion man yma. So mae'r bara yn mynd i mynd chydig bach mwy crisp, mae'r caws yn mynd i doddi, a mae'r cnau yn mynd i greu chydig bach o ansawdd. So yna'r rheswm, dyn ni'n chwanegu'r tri yna. So sut mae'r bacwn yn ymlaen? Ara bach. Yr un dechrau coliro. Ia, bach fwy o fflam. Ie, eisiau bach mwy o wres o'n gyrru. Nawr te. So yna'r briwsion. A mae hwnna'n mynd i gael ei ychwanegu yn ei ddisgyl sy'n addys i'r ffwrn. A maint y disgyl yw 6 modfedd ar draws. So mae hwnna'n gael ei ifro yn barod, rhoi ar tin gyda darn o bapur, fel bod hwnna chydig bach mwy haws o gyfer i'w thrafod i'r ffwrn. Reit, so ar yn cyferni heddiw, falle fe rai ni ddychmygu bod y bacwn mae wedi ffrio. Llwn ni'n neud na, llwn ni'n dychmygu. Gallwn. Wedyn, gyda un ewyn o arlleg, a chydig bach o ddail, mae gyda fi dail saich, gallech chi ychwanegu dail rosmari, a jyst i rwygo nhw wedyn yn lle i torri nhw cilleth, so bod ni'n mynd i cleisio nhw. Ti'n be, mae math o space, ti'n prynu falle ar gyfer neu stwffyn neu rhywbeth, ond mae'n grêt bod ti'n defnyddio fe'n lot o'r llysiau hefyd yn lle plannu fe mas. Ie, yn lle bod yn mynd pen draw'r oergell a bod e byth yn dod mas do. So mae modd i ychwanegu fe mewn i amryw o resetia yma. Ie, di fe. Ofon blwyddyn ar ôl ni bod yn dal dda. So bydde hwnna'n cymeryd tua 5 munud mwyn dod â bwch mwy o flas ar olew ryddhau mewn ar Sbrowts. So wrth bod ni'n cadw nhw'n dwym, da ni'n colli gwres. A jyst i troelli. A mwyn greu y saws yma wedyn, sy'n mynd i fod yn orchydd yr holl beth, mae gyda ni 1 pot o crème fraiche. Hyfryd. Un llawn braster, achos dyw hanner braster ddim yn gweithio. Pam? Achos mae'n gwahanu. So mae eisiau un llawn braster. Mae hwnna'n ffaith, ac mae'n rhai gryndo. Mae Gareth yn gweud llawn braster. Reswm technegol chi angen y braster yma. Y gwyddoniaeth yw e, fe. So at hwn wedyn, mae 'da fi mwstard grawn, a mae hwnna'n un bach arbennig, achos mae wedi cael ei flasu gyda chwisgi Cymreig. So chi lle gwynto'r chwisgi fi'n lico mwstard. So mae'n werth yr ymdrech i ddod o hyd i hwnna. A falle bod e'r werth yn y delyn gyferfyn, Mari. Odi, falle bydd e, cynnyrch o bob math na heddi. O wir, os ych chi yn yr ardal, cewch dros y penwythnos, mae pethau hyfryd na. Reit, so mae'r saws yn cael ei ychwanegu. So mae hwn wrth gwrs yn mynd i doddi, a mynd i drwchu, a mynd i orchuddio'r Sbrowts mae i gyd. So ni just yn mynd i... Bydd y lot falle sy'n gwylio prynawn ma nawr o Gareth yn meddwl, wel, so ti'n cael sbwylo Sbrowts wrth roi y crîm na hynny fe, neu? Beth mae e'n neud. Ie. So mae hwn chydig bach yn wahanol. Odi. A chymod beth, dwi'n meddwl bod nhw'n eitha blasus. Wyt ti? Gadw ni lwcad hwnna, sy'n Ti eisiau symud mlaen i'r panas, ie? Hwnna, a mae'r disgyn yn barod ar gyfer i trosglwyddo nhw. Gret, nawr So ar gyfer y panas, so chi jyst yn mynd i dorri'r panas wedyn ar draws, a dwi'n mynd i dorri nhw'n ymwneud bach hirfain, a sy'n eisiau torri nhw'n rhy denau, achos mae hain yn mynd i gael eu coginio gynta. Os chi'n torri nhw'n rhy fach, mae nhw'n tueddu mynd yn llipa. So fydden ni'n coginio nhw wedyn am tua 8 munud, y maint na, a gadael nhw oeri nes bod nhw yn debyg iawn i hain man hyn. Gwych. So at hwn, mae 'da fi olew arbennig iawn, sef olew blodyn aur.
A'r manteision o ychwanegu hwn, mae'n cyrraedd graddfa tipyn mwy uchel ar gyfer ffrio, so dwi ddim yn llenwi'r gegin lan gyda gormod o fwg. A mae'n ddelfrydor ar gyfer y tato rost, a hefyd yn berffaith ar gyfer y panas. Mae'r hen sain gwydd mas o ffasiwn ar te. A mae hwn bach mwy achus yn ei dwi. Ni wastad yn Wel, licio mae'r heifen, yr caws yda'n llawn brostig. Gymro ni hwnna. So wedyn mae gyda ni polenta. Iawn, so mae eisiau 2 llon fwrdd o polenta, y briwsion ma'n sych yma. A hefyd cyfuniad o berysiau cymysg, rosmari, thyme a saich. Neis. A cic. Mae dy fi powdwr paprika. So, does i'm eisiau chi ychwanegu hwn os nad chi eisiau, os nad i fe chwaith chi, neu mae jyst yn rhaid bach o flas a lliw. So, chi jyst ni gorchuddio nhw, a wedyn mae hwn yn cael ei trosglwyddo i'r tin pobi. Sorry, ie. So, a mae eisiau tin pobi gyda tipyn o arwynebeth, bod ni jyst yn dosbarthu nhw ar y tin, fel bod nhw'n yn rhostio yn lle stemio, bod yna digon o le i'r air i gylch droi. So, Lle eisiau gwneud y Sbrowts Dolig lawr yr olafon cw? So wedyn, mae'r briwsion sych mynd ar y wyneb, a wedyn mae hwnna'n mynd i'r ffwrn ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit. So to mae hwn yn risat, llwch chi rhag paratoi i'r cam cyn bod chi'n ei rostio fe am yr ail dro yn y ffwrn. So chi baratoi i'r cam na noson cynt Nadolig, a wedyn i baratoi ei rostio fe, ni'n coginio fe trwyddo. Sam lle yn y stiwdio ma, Gareth? Eisiau fi fynd ar bolenni na, Gareth? Gan i wared hynna, Mari. A mae hain yn mynd i'r ffwrn, so to chi baratoi nhw'r cam hyn yn amrwd noson cynt, a'i rostio nhw wedyn, bore dydd Nadolig, fel bod chi'n cael y gwynt a'r blaseiddiau yn llenwi y gegin bore Dolig. O, Gareth. Wedi rostio yn braf. Mae'n edrych yn hyfryd. Os yna gyfle i daflu un neu ddau draw i'n platia ni. So gwych chi flas. A llysau na te. Cerdi a panas fach te, a fi. I weld beth chi'n feddwl. A gyda'r saws i fennog mae wedyn. Gareth, ti wedi gwneud campaeth mewn bach o amser. Mae'n edrych. Rofe fyna am fach te. Dyna ben y panas i gyd. Hyfryd, diolch o galon i ti.